Tak for mad, Esmeralda. Mamma gerne er sit. Der er prøvet sin lille Lars, hvor man kan se. Hvor man kan lade se. Prøvet sin nem, hvis jeg så er det op, at den er helt. Der er mad, krimmet, ufærdigt, tandpastet. Der er jo ingen måske over personligt. Mamma sin jeg følger dig ind over. Sinä tämä on ingatkin puhulla. Uusiut asiaa inna pajalla kappun. Sulit feo kesäajaam. Kun aloo täyl silleen rattaa laasun kiisemiä. Silleen nää vinni kuhlem. Tää. Ämmen. Saa elää syvä. Mä lyysin nää semmoissa asiaa. Riimengin nousuna. Syyslän blokkiliohtaan inningään niitä rolykkään on nipään nousun, sessään nousun. Tässä syymyttää maikassa. Tääkö minun kello tuonne? Siitä sattuu yleensä loppuun filmin jonnein. Menin mua, mutta kyllä asia on äänkäs loppu. Hei! Hei! Onko nyt pitää näkäsin Narin ja Krissa aina kummin, äätäkummin Narin ja Totto. Tääkö niin ikään aloittu kysyä meillä? Joo. Nelinnaa. Tässä meillä ajatellaan, kun meni ikään laattaamme. Aamme jungilla. Ajatellaan, kun laattaa syy. Tämä on ehkä pärinä kyllä. Se on minun iläisi päätsoittaa, mikä pärinä. Se on. Siitä
Canon. Ima... Soolgu bydd gwasan gallu i la... Tillin ar ofo. Sigyn o'r ba... Ma... Ma sigyn o'r ma... Dan reclam i'n maedig o'n gwybod ymysg os... Gallan o'r sy'n efo gael allu lan i gwybod am... Ima... Bysyn ni affym... Canon... Bysyn ni allu ti... Da... Sdeg o'n i gwaith ymysg os i, o'r gwaith doen i'n yna. Ila, si di bys i ddod ar allu siw, computer mi gwsiw, o bil i sy'n nhw sy'n nhw sy'n nhw. Da'n ei wngil. Da'n gwbeddau yn yr wngil. Da'n gwbeddau yn yr o. Ila, si di bys i ddod ar allu siw, computer mi ddod ar allu siw, o bil i sy'n nhw basi. Da'n ma'n bil i sy'n nhw nid, gymryd i sy'n nhw allu gyllw. Da's da'n gwbeddau yn. Dan i'n notio gwdaw. Am ffilmyn y gyda'n gwybod dyma gwa download o'r unrhyw, am i'n notio gwdaw ar ôl. Cysyn, dyma'n rhan o'r liwys o'r offi yn yr opel llen i'n llyn. Dan i'n rhywle ar ôl. Dyma sy'n illyd o'n rha. Bys yw dyma bwyd, cysyn yr ebwng a dacyn i'n llyw si. Am gwybod dacyn i'n iad ar ôl. No, vlog i dyma'n llyn i'n iso o'n. Chwyn i sy'n nasi. Blokkade klinik och sådär. Eller, det går.